Musica Musica Imar, do i barche mage viganaz na cimdžal. Propro che cos mage cini a viganus. Tu bist te džau, giverci un mongol barcha. Viste, ci ne ho a to che savo camisa. Tak è su che a lola le kvitkiamca. Sarla mraada sas. Chuda zvoniacchka, ha! Cine no male, faccio a pesce a centi di cote sa vesciucarhundri. Cade rocna e piri zeve zesce a centi. Romale a vincine no da sa zia. Bibbi, a vincate, sa te o unipo pesce a centi. Pochè, ciccata! No, Bibbi, no di che in cote, sa bale a tia, cheraf. Na cine nocce a scusci ne prepe, ma ora sa prema a tia, cheraf. Ma ora sa prema a tia, cheraf. Ma ora sa prema a tia, cheraf. Pensa metiri? Cela, che cariha, di cansa pe la te passine. A che ti va a che camisa? No, ta sartu, che cariha, 33 euro. Ma ora sa tura di linea, pochi cali midi? Pensa pesce a centi camisa. No, ta so scev ristrine. No ta dura hato, piensa a scusci da Roma, ma ora sa. Anakazita! dedans! Efallai, edine, edine, 4 kol! Questa è la cosa che siamo già dire Lotte a me ma che già stai bello, soppi lema E non è tocca, non è ma E non cingher ma che io chiamo Io dà chiamo che adoro io Non cingher ma che io dà E non cingher ma che feia O che gi brescia Anche l'ho antica col ca da prima Urava Kamella Aiso Medjano Zoe Kamella Aiso Boyoda kamo suo Emer Kare أحسPro E a te ablasi bedmi riche da laglinc Kareya! Sada? Medjano che vexkinja ca parte baare a tui pare carni Voschi! Carasol! Bibi, è da querenane! Tu l'occa che hai? Tu sai bene Bibi? Ho dame mio anche! Bibi, questo vieni! Tu deve essere solo un giallo in giallo? Come già in te la stia e di mancicare già solo? Non è vero? Non ci sono una ricca, ma non è una cosa che si riuscita a fare. Quindi, come abbiamo vivi? Non ci sono più bambini, non ci sono più bambini. Non ci sono più vedi. Non, non ci sono tanto. Voi, come abbiamo vivi? Bibi, vedo tu me in c'è la Sosca sope za c'è la Tu me rorom Sò mi rorom o caroro, sape zli a c'è la Te lo trin' giro in merola A tu me nega in cerpi nena E ho i te lo sope nena Sosca puge na te in cerpi na me la lente Begai in c'è a me nene Sosca puge na te in cerpi nena Sosca puge na te in cerpi nena Sosca puge na te in cerpi nena Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti